Bengi pu kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ding magpasalamat. Barangay San Vicente, Ladies of Charity, Raming Mel Jimenez and family, Jessie Ellen Dizon and family, Jack Maniti and family, Rolly Nancy Yumul and family, Marivic June Aberata and family, Juliet Melvin Bautista and family, Estrella Maniago and family, Nestor Glo Sarmiento and family, Vangie Calma and family, Emilio Macaraeg and family, Soledad Dizon and family, Liza Baluyot and family, Mary Joy Agulen and family, Merly Macabali and family, Evelyn Gomez and family, Moren Maniago, Rachel, Michael, Paul Marie, Gabriel Marie, Jose Gomez and family. Para karing kapatad tamung ating personal intention, Christine Cuyugan, Janela Maniago, Raquel Lerum, Francisca Garcia, Mayola Maniti, Teresa Tapnio, Jade Luis Sarmiento, Raymond Jonalyn Pascual, Karen Canlas, Myla Faye Baluyot, Ian Katrina Jane Ordonio. Pakipanalangin tala naman pu ding kaladwa da ring makatuki. Virgilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Quizon Senior, Danilo Sampang, Elisa Onofre, Apung Piding Londing Maniti, Daphne Rain Camilo, Amira Kezaya Aberata, Arsenio Robert Roger Maniti, Josephine Mary Grace Gomez, Ana Marie Tolentino, Fidela Gopez, Rizal Jansen Gonzalez, Renante Gomez, Alejandra Alfredo Gomez, Primitiva Rufo Senior Macaraeg, Jose Magtira Junior and Senior, Donunga Magtira, Jerry Magtira, Juanita Nicolas Cunan, Atilano Oliva Atienza, Antonio Leonicia Atienza, Jesus Atienza, Pet Guarin, Arnel Guarin, Ignacio Filipinas, Noel Macabali, Reynerio Llanera, Maximino Gomez, Ligayo Alfredo Alejandra Gomez, Maria Torno, Bernardina Quizon. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Kaniting kadua nang aldo ning kekatamung nobena, ing Ginu tamung Jesucristo agkatan na katamung maging mapagdunus nung makananu yang malunusan ing Ibpa tamung atsu banua. Kapatad, sisian ta la ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang makatagpung bayung bie kapamilatan ning pamagpenitensya. Idayu mu kami king pamikasala, at saupan mu ke sanang mibie-bie kapamilatan ning kekang kautusan ning lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Ginung Dios, mitmu kang dangalan, at ikami gagalangan da ka. Tapat ka king kasunduan mu, at papakit kang lugud a e kukupas karetang malugud keka, at tutupad karing kekang kautusan. Mikasala kami, meging makasalanan kami, ginawa keng kamalian. E mi tiparan ing inutus mung gawan mi, at gilutan mi ing mayap a pepakit mu kekami. E ke mekiramdam karing talasuyu mung propeta, a migsalita king lagyu mu karing ari mi, karing pamuntuk mi, karing makatwa mi, at king mabilug mung bansa. Ika, Ginu, parati mung gagawan ing matulid. Dapot, maralas ing lalapastanganan mi ing sariling dangalan mi. Yan ing katutuan tungkul kekaming atyu manuknangan Judea at Jerusalem, at pati na ring Israelita, a kekang kinalat karing bansang makalapit at makarayu. Uling e la meging tapat keka. Ginu, ginawa lang makarine ring kekaming ari. Ding pamuntuk mi at makatua mi, mikasala la keka. Mapaglunus ka at mapamatawad, agyang linaban kami keka. E ke mekiramdam keka, O Ginung kekaming Dios, inyang sinabi mu kekaming mibie-bie kami, agpang karing kautusan a binie mu king kapamilatan da ring talasuyu mung propeta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekaming makatua. Lunus mu kekami ibie mu, ngening ala na keng kapanayan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Saupan mu kami, O Dios, a kekeng talapagligtas, sagipan mu kami, at patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Paintulut mung ing singsing ding bihag miras king arapan mu, at king kapamilatan ning maragul mung kayupayan, iligtas mu la retang miatulan kamatayan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Kanita, ikami naman a kekang memalen at tupang kekang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan pa man, at purian alang kapupusan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, Tatang, mikasala ku king Dios at keka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Maging malunusan kayu nung makananu yang malunusan i Ibpa yu. E yu la atulan ding aliwa at e na kayu naman atulan ning Dios. E kayu mamarusa at e na kayu parusan ning Dios. Mamatawad kayu at patawaran na kayu naman ning Dios. Dinan yu la ring aliwa at dinan na kayu naman ning Dios. Tanggap kayu king ustung takal, masiksik, dakal at magrapo ing miyabie kekayu. King sukad a pinyukad yu kareng aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Minsan metung a aldo kanu, ating metung a reporter, at in-interview ne ining doktor king mental hospital. At nganang kinutang, "Makananu yu mu pu balu," ngana, "na ring taung kekayung uluan o rening taung papalub da kekayu, atin nang sakit king buntuk?" ngada. "Ngana, maligwa mu yan," ngana. "Atin kung kutang karela, at potang apakibatan de ketang kutang ku, keta ke akit nung ing tau pin atyu ya king matinu nang pamanisip o atin ya talagang sira king kayang buntuk." "Nanu ya pu itang kutang a ita?" ngana. "Makanini ing kutang ku. Nung sapakan ke itang bathtub," ngana, "a danum, at kaybat dinan keng kutsara ampo pang basu," ngana nining doktor, "palako ne itang danum ketang bathtub. O king palage yu, makananu ne lako ning tau itang danum ketang bathtub?" O, makananu ne ilako ning ating, makananu ne ilako? Na? Kutsara ne para milako ya danum ne. O. Nanu ya? Ating handle. O. Makananu ya? Na? Ali, atin yang sapak ya e. Ngening ing kutang keta, ing sabian na ning kaidyan keng kutsara ampo pang basu, kaybat pagisa ne o palako ne danum ing bathtub. O, makananu ne lako bat, makananu ne lako? Na? Basu, kutsara, itang handle, pina-flush. Nanu pakibat yu? Balu yu pu, ing pakibat yu, munta ko ngan mental hospital. Bakit? Uling itang pakibat ngana, dayaksing reporter nganang sinabi, "A," ngana, "balu ku nang gawan da. Itang basu, bagya-bagya, ilako ne itang danum ning bathtub," nganang sinabi ning doktor kaya. "Ali," ngana, "siguru kailangan ka king mental hospital," ngana. "Makananu ya milako? Atin yang sink pin ita, di ba? So, lako mi itang sink na, at kaybat na nita, itang makabarado na, o, siyempre, keta ya milako. Ala ketang kutsara, ala ketang basu, busni me itang mismung makasumpal na, keta, milako ya danum." Kailangan yu ping munta keng mental hospital. Balu yu pu, siguru pin e, because that's the logical way. Keta ing maligwang pamanisip tamu, at posible makanyan ing kekatang pamanisip. But in truth, atin pa palang mas migit, atin pang mas masalese, atin pang mas masanting a paralan, bang kanita gawan ya ita. Balu yu pu, minsan mimisip ku, do we really understand God? E ku ba nung lalabas pu king kekayung pamanisip ita, ne? Do we really understand God? Uling baka potang kekatamung pamangilala king Apung Ginu, baka potang andiyan ing kekatang pamanuki, andiyan ing uri ning kekatang pamibie-bie, e ne man talaga makanta papakit ing Apung Ginu. Uling nung lawen ye, nung kakilala taya ing Apung Ginu, nganang sasabi kekatamu ngeni, "Maging mapaglunus kayu nung makananu yang malunusan ing Ibpa yu atsu banua." Is it that easy? Penasakit da ka, o nanung buri mu? Atin nang gewang e mayap keka, nanung kailangang gawan mu? Bale pu, minsan kasi, balamu makagays ya, o makasalikut ya, ing kekatamung isip na ning mismung pamanyap at mayap, true justice. Itang gewan mu kung marok, kailangan mamayaran kang makanini. e ustu ing kekang depat, kailangan makanyan ing gawan ku keka. Is that it? Pero balu yu pu nung basan ye man mu rin ing Santung Kasulatan, pibalabaligtad ye, laging makanini ing akit mu king Apung Ginu. Mikasala ka, patawaran na ka. E wari pu malino ita. Andyang pibali-baligtad ye pu ing Santung Kasulatan, pibali-baligtad ye man ampo pang nukarin ye man batyawan kareng miyayaliwang anggulu, ining lagi mung akit king Apung Ginu. Mikasala ka, patawaran na ka. Kaya pin andyang ikekatang dalit a pakibat, nang sabian ning dalit a pakibat tamu. Diyos ko, kaybat-bat yu pa king mental, e balu ing dalit a pakibat. Ginu, ngana, e mu ke patasan agpang king depat ming kasalanan. Lawen ye pa mu rin pu, ne? Ginu, ngana, e mu ke patasan agpang king depat ming kasalanan. Uling king tutu ing ustisya na ning Apung Ginu, e naman ketang balamu barter. You did evil, parusa. Mekagawa kang marok, gawa ya namang marok keka ing Apung Ginu, ali ya. Ing hustisya ning Apung Ginu aliwa ya, at nanu ing hustisya ning Apung Ginu, apin ing pakalulu, at aliwa mu ing pakalulu, nune ing pakamal na king metung a tau. Uling maniwala ya ing Dios, mas mimigit ya ing tau kesa king kasalanan. Balu yu pu ba ita? Mas mimigit ya ing tau kesa king pamikasala na. Mas mimigit ya ing tau kesa king karokan na. Mas mimigit ya ing tau kesa king miyayaliwang bage-bageng daraptan nang e mayap. At iti ing lalu na ning Apung Ginu. Kaya keni tamu akit nung makananu ing Apung Ginu, kakasuklaman ing pamikasala, pero kaluguran na la ring Kakasuklaman na la, kakasuklaman ing kasalanan, pero kaluguran na la ring makasalanan. Makanini ya kayap ing Apung Ginu, makanini ya kalugud ing Apung Ginu. And I know, until now, you would never understand it. Or we would never understand it. Bakit? Uling anggat e tamu aranasan ing pakalulu ning Apung Ginu, anggat e tamu aranasan ing mismung pakamal na ning Dios, we would never learn that mercy is the name of God. Pakalulu ing lagyu na ning Apung Ginu, at ing Apung Ginu mapamakalulu ya. Kaya sana kaniting aldo ining panikwanan tamu. King kekatamung regular a pamanalawe, may you also change your point of view. Male yu pala ing pamanalawe tang makanini, e ya makanining pamanalawe talaga, ali ya makanining itsura ning Apung Ginu. Ing itsura na pala ning Apung Ginu is very much different. Uling potang ikit taya at abalu taya, akit tamu nung makananu ing Dios, tune yang mayap. Tandanan yu pu, ining pakatandanan yu, mas mimigit tamu king kekatang pamikasala. Ita pu ing tandanan yu. Mas mimigit kayu kareng kekayung kasalanan, inya pin ing Apung Ginu, pakamalan na katamu, at e na katamu mu pakamalan, nune paulagan na katamu rin kareng miyayaliwang bage-bage. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king Iglesia Katoliko, mitmung kababan na sanang tanggapan ing atin ya namang kamalian at kakulangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing pamuntuk tang sibiku, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang kamalian at pagsikapan dong itulid deti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing milalako na pag-asa, akua ra sanang akit king i Kristo atin yang makapasubaling lugud karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekata ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, Nung pagnasan tang patawaran na kata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan tamu ngan. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, kukumpisal ming palpikasala ke ngan, ituru mu keng maging mapaglunus kalupa mu, at parating mamatawad karing mikasala kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdalo karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring kekeng panalangin, e na sana ipaintulut ning grasya niting misteryu ing lubus keng miarap a pansin kareng bage material. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan king kasakitan, saupan mu keng mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan, king pamakitulad mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami, kakatula mu ing kapibabatan mi, at parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang kakanta. Banal ka Ginu, mitmu ing banua, mitmu ing labuad king kekang ligaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdalan na ke sanang kapatawaran iting pamakinabang, at tairan na ke king dalan papunta king ligaya banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu reng baryung makatutuk kaniti pung aldo, ing Baryo San Vicente, ampo pa ring kekatamung organisasyun a Ladies of Charity. Palakpakan tala pu. Bukas pu reng maka-assign pung baryu, apin pu ing Baryo San Miguel, at reng organisasyun pu, apin pu reng Children of Mary Immaculate. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.